Abla, Yıldız'dan haber geldi. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Ama babamı amcamın eline rehin bırakarak gidiyoruz. Rehin. Sultan Murat Han Hazretleri. Babacığım. Bu son şarkımız. Senden ayrılmak istemezdik. Ama sen de tahtı bırakmak istemezsin. Kader bizi bir savaşa soktu. Ve yenildik. Müsaadenle Fehime ile birlikte Yıldız Sarayı'na taşınıyoruz. Buna mecburuz. Affet bizi. Allah beni affetsin. Biraderim Hamide, dargın olmayın kızım. Bu halden o mesul değildir. Felek bana bu elemi, biraderime de saltanatı nasip etti. Hem biraderim kızlarından sizi ayrı tutmaz. Bunu bilin. Size son nasihatim, edebinize sahip çıkın. Gidebilirsiniz. Sultanım, İçeride mi? ben haber vereyim. Ya kafi, ya mafi, ya vaki, ya Rahman, ya... Sultanım, benimle niye görüşmezsiniz? Beni ne kadar seversiniz diye sorardınız. Hatırlar mısınız? Hatırlarım tabii. Kördüğüm gibi derdiniz. Seni kördüğüm gibi seviyorum. O kördüğüm çözülmek üzere. Haberiniz olsun. Sanırsınız ki kardeşiniz yüzünden size kızgınım. Şehzademe tokat atarak edep meclisini yıktığınız için kızgınım. Sadece bu. Yusuf Sultan'ın afiyeleri olduğumuzu söyledi. Tabii adam hemen öttü. Adam Mahmut Paşa'nın hekimiymiş.
Tam hatırladığım gibi. Kolunun şurasından vurulmuş. Yani ağam senin anlayacağın adam meydanda kendine sıkmış. Bunu hünkârımıza söylemem lazım. Bak evlat, hünkârımız evvelden bu paşayı affetti. Şimdi sen sultanımıza gider bunları söylersen, hünkârımız başka deliller isteyecektir. Bir paşayı suçlayacaksınız. Ya hünkârımıza sağlam delillerle gidersiniz ya da susarsınız. Sevgili kardeşim, bir felakete uğradık. Zor bir zaman yaşadığımız. Bunu el ele düzeltmekten başka çaremiz yok. Seninle görüşmek, konuşmak zorundayım. Benim oraya gelmem namümkün. Ihlamur Korusu'nda saat 9'da buluşalım. Biz kardeşiz. Sırlarımız, kaderimiz, geleceğimiz bütünüyle birbirine bağlı. Seni şu saatten sonra hünkâr affetse, ben affetmem kardeşim. Şimdi olmuş. Sultanımız sizi bekliyor. Alman İmparatorluğu'nun sefiri Bay Altman beyefendi huzurunuzda. Duydum ki bizim olanı bizden korumaya çalışıyor musunuz? Mehmet Paşa'yı hemen ait olduğu yere gönderiniz. Sultanım, sefaretimize sığınan birisini teslim etmemiz mümkün değil. Buyurun. Hünkârın ilk buyur edişi nezaketindendir. İlkinde oturulmaz. Sizinle anlaşacağımı düşünüyorum. Bay Altman. Buyurunuz. Bu bizim devletimizin iç meselesidir. Alman İmparatorluğu'yla geçmişe dayalı bir dostluğumuz var. Sizden bu dostluğu zedeleyecek tavırlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Söylediğin gibi sultanım, bize sığınan birini teslim etmemiz mümkün değil. Alman kanunları böyle çalışır. Öyle mi? Alman İmparatoru Wilhelm'in büyük sırrını İstanbul sefiri sızdırdı. Ki bu siz oluyorsunuz. İngiliz kraliçesinin torunu olan İmparator Wilhelm, yıllardır saklanan hemofili hastalığından müzdarip. Doktorlar bu hastalığa çare bulamazken Tetkik ettim Tahsin Paşa. 10.000 adet basıldı mı? Hazırdır sultanım. Tamam. Avrupa postasına verebilirsiniz. Emredersiniz. Siz bilirsiniz. Sizce kolundaki sakatlığı saklamak için bütün fotoğraflarda kolunu ceketin içine sokan imparator bu gazeteyi okuyunca ne yapar acaba? ama sultanım lütfen. Hemen sefaretinize gideceksiniz. Mehmet Paşa'yı kapıda bekleyen askerlerimize teslim edeceksiniz. Biz de bu gazeteleri sarayın mahzenine kaldıracağız. Görüşme bitmiştir. Çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Korkmayınız Bay Altman. Bizim emin olduklarımız bizden de emin olurlar.
Ulaştı mı mektup? Evet sultanım. Bana bak, bu akşam saraydan çıktığımı hiç kimse duymayacak. Nasıl emrederseniz efendim. Savaştan çıkmış gibisiniz. Evet paşam, savaştan çıktım. Hem de yenildim. Ne oldu? Ne olduğunu hiç sormayın. Sadece şunu bilin ki sizi teslim etmek zorundayım. Anladım. Demek Abdülhamit'le tanıştınız. Evet. Eski başbakan Bismarck, dünyada siyasi zekanın %95'i Abdülhamit'e. %4'ü bana, %1'i de diğer liderlere dağıtıldı derken çok haklıymış. Fevkalade. Dert etmeyin, gideceğim. Yalnız sizden son bir ricam olacak. Tabii. Saraya teslim olmamak dışında bütün ricalarınızı kabul ediyorum. Buyurun. Teslim olmadan önce kardeşimle görüşmem lazım. Bana sefaretin bir arabasını ayarlasanız... kardeşimle görüştükten sonra kendim saraya gideceğim. Tabii paşam, size güveniyorum. Kardeşinizle görüşün. Fakat saraya teslim olmakta diretirseniz... size eşlik edecek sefaret muhafızları zor kullanacaktır. Abdülhamid'in sizi nasıl bu kadar korkuttuğunu merak ediyorum. Bunu dile getirmek bile beni korkutuyor. Benim odayı sana verseydik valide hanım. Valide hanım nerede? Sana soruyorum, validem nerede? Ben yalan söyleyemem. Tamam. Yalan söyleme zaten. Annem nerede? Şehzaden sana bir soru sordu, cevap ver. Annem nerede? Ihlamur korusunda dayınızla görüşecek. Kimseye söylemeyin dediydi. Lütfen benden duyduğunuzu demeyin. Kızım ne söyleyeceksen söylesene. Yanına hançerini aldı da... belki tehlikede olduğunu düşünmüştü. Ya da dayım tehlikede olacak. Benim yüzümden annem katil, dayım maktul olacak. Kızım. Niye yoruyorsun kendini bu kadar? Yani burası marangozhane, bırak dağınık kalsın. İyi oldu hünkârım. Oyalanıyorum. İyi. Hadi bana bir kahve yap. Bakalım başka hünerlerin var mıymış? Acı, soğuk sudan yapılmış, telvesi yerinde. Doğru mudur hünkârım? Âlâ. Allah Allah. Hünkârım, Mehmet Paşa suçsuzdur. İşte suç aleti. Daha fazla üzerine gitmeyin. Eğer üzerine giderseniz hem aileniz hem huzurunuz için felaket olacaktır. Matmazel, işte Yıldız Sarayı. Beni bekle.
Sultan Abdülhamit seni ancak bir kadın yok edebilirdi. Demek sultanı zehirlettiğin kişi bir kadın. Nasıl olmuş hünkârım? Ne? Kahveniz. Bunları buraya bırakanı gördün mü? Leziz. Gel. Hünkârım, paşalar mabeyinde hazırlar. Ah, Herzl da geldi işte. Gel oğlum. Biz de arkadaşınla konuşuyorduk. Ne kadar iyi arkadaşların varmış senin böyle. Seninle gurur diyorum Herzl. Ne yapıyorsun sen burada? Biz de babandan bahsediyorduk Herzl. Ablam. Otur Mehmet. Ne oluyor sultanım? Kendi elimin sultana ihanet edeceğini bilsem, hiç düşünmem, keserim o eli. Sen bize niye ihanet ettin? Sultanım. İyi misiniz sultan? Sultan zehirlenmiş. Hekim paşa bir şeyler yap. Hünkârım iyi misiniz? Tez hekim çağırın. Acele edin. Sultanım kendisi gel. Sultanım. Hünkârım iyi misiniz? Neler oluyor burada?
başla dedim size. Hünkârımız zehirlenmişler odasında. Ne? Hünkârımız zehirlenmiş de siz ne iş yaparsınız? Ne iş yaparsınız siz? Bu devlet siz başlarınıza ölün diye mi paşa yaptı? Hünkârımızın yediğine içtiğine zehir atsınlar da siz öylece seyredin. Ne işe yararsınız zaten? Ya o koskoca cihan hükümdarının yediği içtiği tetkik edilmez mi? Bu sarayda usul yok mudur? İçeriye kimse alınmasın buyuruldu. Abimin vaziyeti nasıl? Maalesef efendim. Maalesef hünkârımız tesirli bir zehre maruz kalmış. Yüzde lekeler, istifra, ateş, kalp atışlarında nizamsızlık. Bütün alametler mevcut. Şu an uyuyor. Sekte-i dimadan korkuyoruz. Hekim Paşa, bırak bu tıp lakırdılarını da vaziyet nedir onu söyle. Sultanım kötüdür. Lakin Allah'tan ümit kesilmez. Hekimlerimiz ellerinden geleni yapıyorlar. Bize düşen dua etmek. Çekilin abimi göreceğim. Sultanım, lütfen. Hünkârımızın kendinden geçmeden evvel son emri kimseyi içeri almayın oldu. Hastanın sıhhati içinde odaya girilmemesi lüzumludur. Mahmut. Babam bana bu hançeri verirken devletine ihanet edene helaldir demişti. Abla ben masumum yemin ederim. Onlara hak edecek hiçbir şey yapmadım. Sus Mehmet. Sus Mehmet, yalan söyleme bana. Abla ben senin kanındanım. Kardeşinim. Evet kanımdansın. Ve devletine ihanet ederek sen o kanı kirlettin. Anne. Dayım masum. Bir suçlu varsa benim. Senin ne işin var burada? Biz de babandan bahsediyorduk Herzl. Dışarı çıkalım, seninle konuşacaklarımız var. Ben de kalkayım. Size rahat rahat oturun konuşun. Efendim, size anlatacaklarım daha bitmemişti. Annem uykusuzluğa dayanamaz. Gel anne. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sakin ol dostum. Anneni sevindirmek istemiştim sadece. Zavallı kadın kocasının öldüğünü sanıyor. Bak Karasu, evime gelip benim aile huzurumu bozmakla tehdit ediyorsun. Ben tehdit etmiyorum. Sadece senin teklif etmeni bekliyorum. Neyi teklif etmeme? Seni Yahudilerin lideri yapan güçle beni tanıştırmayı teklif etmeni Theo. Ben kendi gücümle Yahudilerin lideri oldum. Yapma ama Herzl. O seçimi kazanmak için hahamları nasıl tehdit ettiğini biliyorum. Sana hahamların günahları hakkında haber uçuranlar seni Yahudilerin lideri yaptı. Bak, ne sen ne de baban umurumda değil. Hatta babanın kendisinin bile inanmadığı fikirleri çalıp yazdığın o kitap da umurumda değil. Bana arkanda kimin olduğunu söyle Theo ve elimi sık. Hadi. Biz eski dostuz. Usullerimiz çok farklı olabilir ama ikimiz de Osmanlı Sultanı'nı yok edip Yahudileri Orta Doğu'ya hakim kılmak istiyoruz. Hadi söyle. Alexander İsrail Parus. Kim bu adam? Bu ismi daha önce hiç duymadım. Global monarşinin veziri. Ne zaman tanıştıracaksın beni onunla? Henüz ben de tanışmadım. Dolayısıyla seni de tanıştıramam. Hatta seni onunla tanıştıracak insanla da seni tanıştıramam Karasu. Nedenmiş o? Çünkü yıkılırsın, aklını kaybedersin.
son sürat üstüne doğru gelen bir trenin önünde kendini raylara bağlanmış halde bulursun. Ben hiç kimsenin karşısında o kadar çaresiz kalmam Teo. Hadi, kimmiş beni Barbus'a götürecek bu adam? Söyle. Adam değil. Ne o? Cinnilerle mi iş tutuyorsun artık? Buyur otur. Sıkıldım ama Erzul. Onun kim olduğunu söyleyecek misin? Seni Barbus'a götürecek kişi Sara Hedeya. Sultanı nasıl zehirlettiğini söylemeyecek misin? Saraya bir kız getirdiklerini duydum. İşte o kız var ya, adı Melike. Samir'in kardeşi. Kayıp kardeşi. Kayıp falan değildi. Onu saraya ben soktum. Abdülhamit'i o zehirledi. Bütün bunları nasıl tertip ettin? Ben değil, Melike'nin kendi tertibi. Sara, bu bizim sırrımız olmalı. Tarih kitaplarına Abdülhamit'in merhamet duyduğu bir kız tarafından öldürüldüğü yazısını istemem. Abdülhamit, Kızıl Sultan olarak bilinmeli. Her şeyi anlatacağım. Oğlum sen zaten her şeyi anlatmadın mı? Gidip babana dayının haznedar kızı bıçakladığını, haritaların yerini değiştirdiğini söylemedin mi? Abdülkadir doğru mu işittiklerim? Maalesef dayı. Beni senin yüzünden mi arıyorlardı? Ablamın vatana ihanet ettin demesi bu yüzden mi? Doğru mu bütün bunlar Abdülkadir? Bunları bana sen mi yaptın? Dayı, sana zarar gelmesin diye seni Alman safaretine çağıran da benim. Abdülkadir. Neden oğlum? Niye bütün bunlar? Hemen şimdi sultanımıza gidip her şeyi söyleyeceksin. Söyleyemem. Söyleyemem çünkü Mahmut Paşa beni tehdit etti. Neyle? O gece saraya Mahmut Paşa ile beraber girdik. Kızı öldüren de, haritaları değiştiren de Mahmut Paşa'dır. Abdülkadir, çıldırtma beni. Nasıl dayım yaptı dedin? Kızı öldürenin Mahmut Paşa olduğunu söylemeye gidiyordum. Ama Mahmut Paşa önümü kesti. Kızı öldürdüğü bıçağı hususi kasama koymuş. Anahtarlar hala onda. Saraya dayımla beraber girdiğimizi söylememi istedi. Yoksa bütün suç üstüme kalırmış. Allah'ım. Nasıl sağ çıkacağız bu harpten? Tek bir yolu var. Gidiyoruz. Rüyan geldi müryan, giderim ey dost, giderim ey dost. Benim ölmemeye fermanım mı var? Eman efendim, Azrail kapıda, can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var? Azrail kapıda, can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var? Benim can vermeye dermanım mı var? Eman efendim, eman efendim, eman efendim, hay. Eman efendim, eman efendim, eman efendim, hay.
Bu dünyanın hesabını bizden isterler, bizden isterler. Zehir oldu yediğimiz şekerler. Eman efendim, harami var deyu, korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Harami var deyu, korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Benim ipek yüklü kervanım mı var? Eman efendim, eman efendim, eman efendim, hay. Eman efendim, eman efendim, eman efendim, hay. Hünkârımızın durumu hiç iyi değil. Benim hususi hekim mi çağırsak Tahsin Paşa? Paşam zaten payitahtın en iyi hekimleri içeride. Saffet Kalfa, Zülfet Hatun, siz benimle geliyorsunuz. Sarayda arama yapılacak. Hünkârımızı zehirleyen kişiyle alakalı bir iz, bir işaret arayacağız. Buyurun. Üzülme Seniha. Abi ne badireler atlattı. Bunu da atlatacaktır inşallah. Üzülmüyorum paşam. Kahroluyorum. Bunu bize yapanları da kahretmeye azimliyim. Buyurun benimle. İşte. Bu fotoğraftan sadece bir tane var. Ve senin şansına Sara da burada. Bu o. Ama çok değişmiş. Sevgide gizli bir zorbalık vardır Karasu. Sevdiğimizin her zaman hayal ettiğimiz gibi kalmasını isteriz ama bu imkansızdır tabii. Onu çok sevmiştim Erzıl. Hem de çok. Sonra birdenbire kayboldu. Ne bir haber, ne bir iz ardında. Yok oldu. Biliyorum dostum. Üniversite yılları. Çok gençtik, saftık, ümit doluyduk. Öyle büyük arzularım yoktu. Sadece saraylı olayım. Onunla yaşlanıp öleyim istiyordum. Ama bunlar saraya yetmedi. Yetmedi ya. Güce, iktidara olan tutkusu, aşkımıza olan inancının önüne geçti. Ama gün gelecek, benim gücümün altında gölgelenmek için yalvaracak. Ama şimdi sen seni Parvus'la tanıştırsın diye ona yalvaracaksın. Ne oluyor Seniha Sultan? Esas sana sormalı Mahmut. Neler oluyor? Bir şey olduğu yok. Vaziyeti siz de görüyorsunuz. Abdülhamit'in düşmanı çok. Etrafımız düşmanlarla çevrilmiş. Ama siz merak buyurmayınız sultanım. Devletimiz bu hainlerin hepsinden tek tek hesap soracaktır. Senden kim hesap soracak peki Mahmut?
Bu ne demek şimdi? Bana tek kelime konuşma. Ben her şeyi biliyorum. O kızın öldürüldüğü bıçağı kasanda buldum. Ben değil. Onu Şehzade Abdülkadir öldürdü. Ha, Abdülkadir öldürmüş. Abdülkadir geldi bana her şeyi anlattı. Gidip onu tehdit etmişsin. Bütün suçu onun üstüne yıkacağını söylemişsin. Her şeyi biliyorum ben Mahmut. Sen bunu nasıl yaparsın ha, nasıl? Sen bizim devletimize nasıl ihanet edersin? Ben devletimize ihanet ettiysem sen de ihanet ettin. Ne diyorsun? Hatırla. 18 yıl önceydi. Abdülhamit'in tahta cülusunun 2. senesiydi. Beraber karar vermedik mi? Abdülhamit'i tahttan indirecek olan komiteye beraber yardım etmedik mi? Hatırla. Abin Murat'ı padişah olması için ikna etmiştin. Bir ihtilal yapacaktık. Ama sonra her şey ortaya çıktı. Abdülhamit o ihtilalin içinde ikimizin de olduğunu bilmiyor muydu sanıyorsun? Elbette ki biliyordu. Neden? Neden affetti bizi o halde? Abdülhamit seni çok sevdiği için ikimiz de affı şahanelerine mazhar olduk. Ama sen Seniha Sultan. Sen abin Murat'ı herkesten daha çok seviyordun. Onun devleti daha iyi idare edebileceğini düşünüyordun. Zaten bu yüzden ihtilale katıldın. Hatırla. Mahmut sus. Sus. Mazi susmaz Seniha Sultan. Sen o günleri hatırlamıyor olabilirsin. Ama ben her şeyi hatırlıyorum. Ayrıca o gün fikrim neyse bugün de fikrim aynı. Biz bu devleti ancak Batı'ya teslim ederek yaşatabiliriz. Doğru. Bu fikrim yüzünden Abdülhamit'e ihanet etmiş olabilirim. Ama devletimize asla ihanet etmedim. Asla. Gidip Sadrazam Paşa'ya seni tutuklatmasını söyleyeceğim. Bırak! Bırak dedim! Sakin ol Seniha, sakin ol! Abdülhamit ölüyor. Mahmut, ne olur bana doğruyu söyle. Sen mi yaptın? Yemin ederim kim yaptı bilmiyorum. Yemin ederim. Ama şimdi elimize bir fırsat geçti. Abin Murat'ı tahta çıkarabiliriz. Asla ikna olmaz. Sen abin Murat'ı ikna edebilirsin. Ben böyle bir işin içine girmem. Abdülhamit'e ihanet etmem. Ölmüş birine ihanet edemezsin ki. Abdülhamit ölüyor. Ama devletimiz yaşıyor. Seniha Sultan. Abin Murat'ın tahta çıkış haberini 18 yıl önce olduğu gibi gene sen vereceksin. Peki o masum kız ne olacak? Hakikat ortaya çıkmayacak mı sanıyorsun? Canım o bir kazaydı. Filhakika ben ölülerin konuştuğunu ömrümde duymadım.